Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам адамлагъа гелип уьйретген олай ишлеге оьзлер алда билмеген. Ва бизге уьйретип гетген, авруйгъан гишини гёрмеге бармакъгъа болгъан савап бир бек уллу деп. О бизге англатгъан, биз бир нече ишлени юрютмек булан адамлагъа бакъгъан Аллагьу Таала булан аралыгъыбыз болагъанлыкъны. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шу гьадисинде бизге айта, оьзюне гьажатлы болуп бизге теренинден англамагъа, о айтгъан: «Аллагь айтажакъ деп: „Гьей адамны уланы, мен аврудум, сен мени гёрме гелмединг“, – деп. О заманда адам айтар дей: „Гьей Есим, нечик мен сени гёрме гелейим, сен чи дюньяланы еси, аламны еси Аллагь болгъан сонг“, – деп. О заманда Аллагь айтар дей: „Сен билмей бусанг, палан мени бир къулум авругъан эди, шону гёрмеге баргъан эдинг бусанг, мени табар эдинг ону янында“, – деп. أما إنك لو عدته لوجدتني عنده. كلمة عنده هنا تحتاج أن Сёз «ону янында» деп айтылагъан, шону токътап ойлашмагъа тийишли. Ол иш авруйгъан гишиге сююнчлюк гийдире. Авруйгъан гишини янындадыр Аллагь, ай, ювукъдур огъар. Шо къайдада авруйгъан гишини гёрмеге баргъан адам биле, шо Аллагьгъа баргъан адам йимикдир деп. Башгъа гьадисде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам булай айта: «Ким эртен авруйгъан адамны гёрмеге барса, огъар 70 малайик салават салып турар гече болгъунчагъа, эгер де гече барса, эртенге ерли 70 минг малайик салават салып турар». Шунчакъы санавудур малайиклени, оьзлер мен саялы геч деп тилеген, салават салгъан, мени эсгерген, рагьму болсун деп, эгер де мен барсам авруйгъан гишини гёрмеге бусурман къардашларымдан. النبي صلى الله عليه وآله وسلم Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам тюрлю-тюрлю аврувланы гёрмеге баргъан. Ол баргъан къатынгишилени гёрмеге де, гиччи яшлагъа да, бусурман адамлагъа да, бусурман тюгюллеге де, асгерде болгъан къоччакъ асгьабалагъа да баргъан, авлакъда яшайгъанлагъа да баргъан. Гьеч биревню къоймагъан авруйгъан гишини гёрмеге бармай, шагьарны ичинде буса да, яда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны шагьарыны айланасында яшайгъан юртларда буса да. كانت حوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. فمن ذلك Умму Саиб деп айтагъан къатын авругъанда, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ону гёрмеге баргъан. Ону уьстюне гиргенде, ол иссиликге къайнаша болгъан, бир-бир адамлар этеген йимик. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам огъар айтгъан: «Сен иссиликге къайнашма, ол гюнагьланы чайылта, нечик от темирни тотун чаягъан йимик», – деген. خبث الحديد. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам аврувланы гёрмеге бара болгъан. Ол олагъа дуа эте болгъан, уьйрете болгъан. Шолай болмагъа тарыкъ бизинки де аврувну гёрмеге барагъанда. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шол ишни асгьабалагъа уьйрете болгъан, тюзлей болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам берген авруйгъан гишиге бир зат, оьзюнде бар инамлыкъ, бек уллу маъналы зат. Гьатта бизин бийибиз Умар асгьабагъа, радияллагьу ангьу, буюргъан болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтып: «Гьей Умар, эгер де сен барсанг авруйгъан гишини гёрмеге, сен буюр огъар, сагъа дуа этсин, гертиден ону дуасы малайикни дуасы йимик болар», – деген. Аврувну гёрме бармакълыкъда бир нече эдеплер, инче затлар бар, оьзюню бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьйретип гетген. Ол да эдеплени бек агьамиятлысы – арив заманны тангламакъ аврувну гёрме барагъанда. Аврувну гёрмеге барма ол къавшалгъан заман, яда огъар бек къыйын заманда, яда гече геч вакътиде, юхлайгъан заманында. Бу заманлар тёшек агьлюге къыйын тиедир. من آداب عيادة المريض Дагъы да эдеплердендир ону кебин гелтирмек. Оларда бир нече ишлер боладыр. Олардандыр Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Эгер де сиз авруйгъан гишиге барсагъыз, ону кебин гелтиригиз оьмюрюне бакъгъан якъдан. Олайлыкъ къадарны гери урмайды, тек юрегине арив боладыр», – деген. Мисал учун, авруйгъан адамгъа айтмакъ: «Аллагь оьмюрюнг узакъ этер, иншааллагь, яхшы амал этмеге», – деп. Ону кебин гётередир олайлыкъ. Гьалиги заманда инче ишден тергейгенлер айта, лап да уллу себеп аврувну къолайлашдырагъан адамны яхшы ойлагъа авдармакълыкъ дей. Неге тюгюл де, олайлыкълар булан геледир сав болмакълыкъгъа бек умут. النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам аврувну гёрмеге барагъанда огъар дуа эте болгъан. Бир-бирлерде къолун салып авруйгъан ерге шулай дуалар эте болгъан. Олардандыр бир гезик бирисине баргъанда булай айтгъан: قال لبعضهم لما مرض: أذهب الباس رب الناس، اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما، في رواية سقما ولا ألما. Дагъы да хабарлагъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, ким аврувгъа гёрмеге баргъанда ажалы етишмеген буса оьлмеге, шу дуаны ким охуса, دعا له بهذا الدعاء: أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن Етти керен. يشفيك سبع مرات. Аллагь сав этмей къоймас деген шол аврувдан. Бу бары да маъналы ишлер аврувну гёрмеге баргъанда болагъан бизге англата, шол Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шонча бек машгъул болса да, оьзю муаллим болгъан, халкъны тюзлейген, оьзюню шонча кёп уьягьлюлю болмакъ булан да, оьзю де ярлыгъа садагъа эте болгъан, шончакъы давларда ортакъчы болса да, шол Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню яшавуна агьамият этмей, ари де къоймагъан авруйгъан адамланы гёрме бармакъны. Шо саялгъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам араягъа да сорай болгъан: «Бармы арагъызда бугюн аврувну гёрме баргъан?» — деп. Гьар заман Абубакар асгьаб радияллагьу ангьу чыгъа болгъан: «Мен барман, я Расулаллагь», — деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа къарап иржая болгъан. Шол сорав таймагъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сорай туруп адамлагъа: «Муна гьали сен де эсинге ал, ойлаш, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сагъа сорай тура деп, бугюн аврувну гёрме бардынгмы?» — деп. هل عدت اليوم مريضا؟ لو تخيلت هذا السؤال من النبي Эгер де сен англадынг бусанг шол соравну Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан, ол сени байлавлу этежек ону артына тюшмекликге де. Шолайлыкъ булан сен англарсан шу Аллагьны сёзюню маънасын. Айт, гьей Мугьаммад пайхаммар, адамлагъа: «Эгер де сиз мени сюе бусагъыз, мени артыма тюшюгюз». Шол заманда Аллагь сизин сюер. Аллагь бизге рызкъы этсин шол артына тюшмекликни де ва сюювню де.